ס'האלט מען דף ל"ז עמוד א', מסתמך ואזל רבי יהודה נשיאה כתביה דרבי שמלאי שמאי, פאר שורות פון אויבן, אביסל פאר די ברייטע שורות, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש'ליך sponsor רבי צבי יהודה פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זרע זישע בר' משה אירי עליו השלום. סאו די גמרא גייט צוריק גיין צו די ענין פון די גזירה וועגן פון אויל ביי די גוים. מסתמך ואזל רבי יהודה נשיאה, רבי יהודה נשיאה האט זיך אנגעלענט אכתפיה דרבי שמלאי שמאי אויף די פלייצע פון זיין שמש רב שמלאי. אמר ליה האט רבי יהודה נשיאה געזאגט צו רב שמלאי, שמלאי, לא היית אמש בבית המדרש ביסט נישט געווען נעכטן אין בית מדרש כשהתרנו את השמן ווען מען האט מתיר געווען די שמן של עכו"ם האסט פארפאסט you snooze you lose ביסט נישט געווען. אבער וואס זעהן מיר פון דא? רב שמלאי האט געזאגט אויבן דף ל"ו עמוד א', רבי יהודה נשיאה און בית דינו האבן מתיר געווען די שמן של עכו"ם וואס מען האט גע'אסר'ט ביי די גזירה פון שמאי והלל. סאו זעהן מיר, זאגט ער דא, דאס איז געווען די מעשה, דא איז געווען די יסוד אז מען האט עס מתיר געווען, מען האט עס מתיר געווען נעכטן, you missed it, מען האט עס שוין מתיר געווען. אמר ליה, האט רבי שמלאי געענטפערט, הלוואי בימינו תתיר את הפת זאל שוין מתיר זיין די פת עכו"ם as well. אויב די פראבלעם איז ווייל רוב ציבור קען נישט ביישטיין, אויב אזוי די פת עכו"ם קען מען אויך נישט ביישטיין, הלוואי זאלסטו דאס אויך מתיר זיין. אמר ליה האט רבי שמלאי געזאגט, אמר ליה האט אמר ליה האט רבי שמלאי געזאגט, איר וואוסט נישט אז בימינו תתיר אף את הפת וואס מתיר זיין די פת, אמר ליה האט רבי יהודה נשיאה געענטפערט אם כן אויב איך וועל אזוי טון, קרי לן בית דינא שריא גייט מיך אנרופן אה דער בית דין וואס איז מיקל, זיי האבן נישט קיין guts מחמיר צו זיין זיי זענען אלעמאל מיקל. היות האט נישט געוואלט מען זאל אים consider ען א בית דין וואס איז מתיר האט רבי יהודה נשיאה נישט געוואלט מתיר זיין די איסור פון פת. אבער ס'מייקל האט נישט קיין guts, אבער איז מחמיר. יא, צופיל איז נישט גוט, ער איז נישט מחמיר, ער האט נישט די פלייצע, א שוואכע, א שוואכע בית דין וואס איז מתיר אלעס, און פארוואס אויב ער האט א choice צווישן שמן versus ברויט, פארוואס האט ער מתיר געווען בעסער שמן און נישט מתיר געווען ברויט, לכאורה ברויט וואלט געווען אפשר גרינגער ווען מען וואלט עס מתיר געווען, נאר וואס דען, היות ברויט איז א steady steady זאך on a daily basis, יעדן טאג עסט מען ברויט, און אויך לאמיר טראכטן פאר א second, ווער איז דער וואס גרייט צו געווענליך די ברויט? איז געווענליך פרויען, זאגט דער רמב"ן, since די whole idea איז געווען משום חתנות to stay away to keep your distance, האט מען בעסער גע choose ט מחמיר צו זיין אויף די ברויט און מיקל זיין אויף די שמן. אבער רבי דוד שמואל האט צוגעצייכנט דא צו א גמרא אין בבא בתרא דף קיא עמוד א' שטייט דארטן א אינטערסאנטע זאך, רבי ינאי איז געגאנגען, רבי ינאי איז געגאנגען און ער האט זיך אנגעלענט אויף רבי שמלאי שמאי, אויף זיין שמש רבי שמלאי, דא איז געשטאנען אז רבי יהודה נשיאה האט זיך אנגעלענט אויף זיין שמש רבי שמלאי, so זעהט איז משמע אז רבי ינאי איז געווען די רבי נישט רבי יהודה נשיאה, אבער קען זיין דער רבי שמלאי האט גענומען א פאסטן צו זיין א שמש פון די ערליכע אידן, ער האט גענומען שימוש, רבי ינאי איז נפטר געווארן he moved on to רבי יהודה נשיאה, און נאכדעם איז ער צוריק געקומען ער איז געבליבן ביי רבי יהודה נשיאה, אבער קודם האט עס אנגעהויבן לכאורה ביי רבי ינאי. אמר ליה, די קרי לן בית דינא שריא, ווי זעהן מיר די יסוד? דתנן צום לערנען א משנה מסכת עדיות, מסכת עדיות איז basically אגדות עדיות וואס צדיקים תנאים האבן נאכגעזאגט פון זייערע רביס וואס זיי האבן צוגעזעהן, העיד רבי יוסי בן יועזר איש צרידה, רבי יוסי בן יועזר פון די שטאט צרידה האט געזאגט, על איל קמצא, א certain מין היישעריק, דכן אז ס'איז טהור אז ס'איז כשר צו עסן, ס'דא א famous video מ'קען עס נאכקוקן, ווי ר' הערשל שעכטער פון די YU עסט א לעבעד ברענגט אים א היישעריק וואס ער האט אנגענומען אלס כשר, ער מאכט א שהכל און ער עסט עס, ער צו עסן, ס'איז א gutsy זאך צו טון היינטיגע צייט, אבער א חרדישע רב, ס'איז נישט אונזערע flavor רב, אבער א חרדישע רב, ס'איז דא אזא זאך פאר די ספרדישע, די ספרדישע עסן גאר אסאך, מ'וועט באלד זען אביסל מער פון די כללים. so אויף איל קמצא דכן אז ס'איז א כשר'ע היישעריק, ווייל משקה בית מטבחיא, די fluids וואס איז געווען לעבן די צפון זייט פון בית המקדש, איז געווען דארטן א שטוב, דארט האט מען אראפגע skin ט די בהמות די קרבנות, דארט האט ארויסגערינען די בלוט און מען האט עס אפגעוואשט מיט וואסער, so די fluids פון יענע פלאץ פון די בית מטבחיא דכן איז ריין, ס'איז נישט מקבל טומאה, ווייל דיקרב למיתה מסאב, דער וואס קומט נאנט צו א מענטש וואס האט גע touch ט א מת איז טמא, וקרי ליה יוסף שריא, און וועגן דעם האט מען גערופן דעם מתיר דער בעל מיקל יוסף. so היות ער האט מתיר געווען דריי זאכן האט ער שוין א חזקה, ער איז א רב וואס איז מיקל, דריי פסקים accepted אז א רב וואס איז מיקל. יעדע רב אויב אזוי וואס איז מיקל דריי פסקים גייען אננעמען צו הרב א מיקל, מילא האט ער געוואלט avoid ן האט נישט געוואלט פסק'ן אויף דריי זאכן אז ס'איז מותר. נאר דער רמב"ן איז מציין א חידוש. יוסי בן יועזר למעשה איז נישט אליינס געווען דער רב וואס האט מתיר געווען, ער האט נאכגעזאגט א אגדת עדות אז אין די פריערדיגע דורות האט מען מתיר געווען די דריי זאכן אבער מיט דעם אלעם האט מען נאך אנגערופן רבי יוסי המתיר. אפשר ווייל ער זאגט דריי זאכן צוזאמען. okay, ער האט געברענגט דריי פסוקים, ער האט געברענגט פון די היים, ער האט דערציילט וואס איז געווען, דאס איז די חידוש, דאס זאגט ער, דאס זאגט דער רמב"ן, דאס איז די חידוש דא, אז אפילו ער האט נישט אליינס גע'פסק'נט, אבער ער האט עס געברענגט, ער האט געברענגט די סחורה, ער האט געברענגט די הודאה, האט מען אים גערופן א רב המיקל. אבער די גמרא גייט פרעגן באלד צוויי קשיות, number one, די דין פון טומאה מן התורה איז מן התורה, ס'איז א דאורייתא'דיגע זאך, מען touch ט א מת ווערט מען טמא. number two, דאס וואס ער זאגט וועגן טומאה איז א חומרא, ער זאגט אז ווער וואס touch ט א מת איז טמא, זאגסט דריי זאכן וואס מ'איז מיקל, דו האסט נאר צוויי, די דריטע זאך איז א חומרא, ס'איז גארנישט קיין קולא. און ממילא he wanted to avoid טאמער איך וועל מתיר זיין פת אויכעט וועט מיר רופן א רב המיקל. היות רבי יהודה האט שוין מתיר געווען צוויי זאכן, שמן און plus something else, מען ווייסט נאכנישט וואס די צווייטע זאך איז, און לאמיר וועט מתיר זיין פת אויכעט וועט זיין דריי זאכן, ממילא וואלט מען רופן רבי יהודה די מיקל, he wanted to avoid that. אמר ליה. ער ברענגט אראפ פון די רמב"ם אז די reason איז 'cause איינמאל ער איז מתיר אויף דריי זאכן וועט מען מורא האבן צו פסק'נען ווען ער אפילו אויף די ערשטע צוויי און מען זאגט סתם א מיקל. ער זאגט נאך פון רמב"ן אז מען האט נישט געוואלט זאגן אז ער איז א רב המיקל ווייל טאמער יא וועט ער שוואך מאכן די ערשטע צוויי זאכן וואס ער האט שוין מתיר געווען, מיר זאגן ער איז סתם א רב המיקל, אונז זעמיר פרומער פון דעם, אונז קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם, זייער גוט. אמר ליה האט רבי יהודה האט ער געזאגט צו האט רבי שמלאי געענטפערט צו רבי יהודה נשיאה, התם דארטן ביי די מעשה פון יוסי בן יועזר לאמיר קלאר ווערן, שרי תלת, ער האט מתיר געווען דריי זאכן, און מר שרי חדא, די רבי יהודה נשיאה האט סך הכל מתיר געווען שמן, that's all, ווייל די פלייש, די די מת איז דאך טמא, איז א חומרא, ואי שרי מר חדא אחריתא עס מיקל זיין נאך איין זאך די פת עכו"ם, אכתי תרתי הוא דהויין איז נאר צוויי, אויב אזוי גייט מען דאך נאכנישט רופן א רב המתיר, so זיי אזוי גוט און זיי מתיר פת. אמר ליה האט ער געזאגט צו רב שמלאי, אנא שריי אחריתא איך האב א דריטע זאך וואס איך האב מתיר געווען א צווייטע זאך, און אויב איך האב מתיר זיין פת אויכעט עט שוין זיין דריי, so מילא there is a third thing און וואס דו ווייסט נאכנישט, מילא האט נישט געוואלט האבן דריי זאכן, מאי וואס איז די דריטע זאך? ניין, ס'האט געלערנט א משנה אין מסכת גיטין, איינער פארט ארויס אויף א לאנגע וועג, לאמיר געדענקן די אמאליגע שיפן א גרויסע percentage זענען נישט צוריק געקומען, ס'געווען ים רויבערס, ס'געווען שווערע שטורעמעס, זאכן וואס האבן צובראכן די שיף, נישט געוואלט די ווייב זאל בלייבן א עגונה האט איר געגעבן א גט און ער זאגט, זע גיטך, דא האסטו דער גט, אם לא באתי טאמער כ'גיי נישט צוריקקומען, מכאן עד שנים עשר חודש פון יעצט ביז 12 חדשים, ומת און ער איז געשטארבן בתוך שנים עשר חודש, within the 12 months, אינו גט איז נישט קיין גט, פארוואס? היות ער האט נישט געזאגט אז די גט זאל חל זיין מעכשיו, פון יעצט, איז משמעות לשונו, די מש די וואס ער sound וואס ער זאגט, ס'גייט נאר חל זיין די גט נאכדעם וואס די תנאי גייט מקוים ווערן, ער גייט נישט צוריקקומען נאך 12 חדשים, דעמאלס זאל די גט חל זיין. אבער היות ער איז שוין געשטארבן בתוך די זמן, קומט אויס די גט וואלט געדארפט חל זיין נאך די מיתה, נאר אין 12 חדשים, אין גט לאחר מיתה we have a problem, ממילא אויב די מאן האט איבערגעלאזט א פרוי אן קיין קינדער, דארף די פרוי האבן יבום אויב האט א ברודער, קומט אויס די פרוי גייט דא נישט גייט דארפן האבן יבום, זי גייט זיין אסור חתונה צו האבן אן קיין חליצה. ותנא עלה, מען געלערנט אין א ברייתא, ורבותינו, אונזערע רעבעס, התירוה לינשא האבן מתיר געווען זאל חתונה האבן צו דער גאס, אן קיין גט, די גט האט נישט חל געווען, כדי אז די פרוי דארף נישט האבן קיין יבום. די רעבעס האבן געהאלטן, even though די מאן האט זיך נישט אויסגענומען בפירוש די גט זאל חל זיין למפרע פון ווען ער האט עס געגעבן, נעם איך אן, מסתמא דאס געווען זיין כוונה. פארוואס? וואס? די גט האט יא חל געווען, דעם איז נישט. פארוואס? וואס איז די סברה פון דעם? ווייל סברה לה, זיי האלטן כרבי יוסי, דאמר וואס רבי יוסי האט געהאלטן זמנו של שטר מוכיח עליו. למעשה איז דא א date אויף די שטר. די date אויף די גט מיינט אז דעמאלס האט לכאורה געווען זיין כוונה די גט זאל חל זיין שוין פון יענע טאג, כאילו ער זאגט מעכשיו. so ביי די פאל, היות די גט שטייט א date, אפילו אויב די מאן זאגט נאר אויב איך גיי נישט צוריקקומען און ער האט נישט געזאגט די ווערטער מעכשיו, איז proof אז זיין כוונה געווען ס'זאל שוין חל זיין פון יעצט. ער האט זיך געוואלט, זיין כוונה געווען זיך אויסנעמען א תנאי אז אויב ער גייט נישט קומען ביז 12 חדשים, גייט שוין די גט חל זיין למפרע פון ווען ער האט עס געגעבן, היות יענע צייט האט ער נאך געלעבט. אויב אזוי איז די גט חל, די פרוי קען חתונה האבן right away אן קיין חליצה. נאר מ'רעדט דא וועגן גיטין. נאכאמאל? ער וויל האבן די option אז אז טאמער קומט יא צוריק זאל ער זאל זי נאך זיין זיין ווייב. נאר זי, די reason פארוואס ער נעמט זיך אויס אזא תנאי איז ווייל ער וויל זי save ן פון חליצה, זאל נישט דארפן צוקומען צו חליצה. דאס איז די, דאס איז די מחלוקת, טאמער וואס זאגן, ער האט נישט געזאגט בפירוש מעכשיו, די פראבלעם איז דא האט ער נישט געזאגט בפירוש מעכשיו, איז דא א מחלוקת וואס ער האט געזאגט, איז די date enough proof to say אז ס'האט שוין חל געווען פון פריער, אדער היות ער האט נישט געזאגט מעכשיו גייט עס ערשט חל זיין שפעטער. no, דאס איז די reason, no, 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 דאס איז די reason. נאר מען רעדט דא וועגן גיטין, ס'איז געווען א פרוי וואס האט זיך געשיידט פון איר מאן, און זי האט נישט, ער האט נישט געוואלט געבן קיין גט, די מאן האט נישט געוואלט געבן קיין גט. now, זי איז נישט געווען אזא פארפרומטע פרוי, נישט געווען אזא שומרת תורה ומצוות, איז זי האט שוין אנגעהויבן די dating process. אן האבן א official גט, זי האט נישט געקענט ווארטן. זי האט געטראפן א נייע מאן, און זי האט געוואלט חתונה האבן. די נייע מאן האט עפעס געהאט א פונק פון יראת שמים, האט ער געזאגט ער קען נישט חתונה האבן פאר זי האט א official legal אפיציעלע רבנות אידישע גט קען ער נישט חתונה האבן. זי האט זיך געבעטן ביי איר ערשטע מאן, וואס מער זי האט געבעטן האט ער האט ער געזאגט דווקא נישט, נישט מסכים. איין טאג רופט זי אן ר' משה פיינשטיין, די מאן איז גרייט צו געבן א גט אויב מ'קען אריבערקומען. זאגט ר' משה sure פארוואס נישט? זי איז נישט געווען קיין היימישע פרוי, זי האט מיטגעברענגט אזא כלב'ל, אזא כלבלב הייסט עס אויף די העברעיש, א קליינטשיגע הינטל, יא ס'איז גוט? א קליינע א קליינע puppy, זי האט עס מיטגעברענגט אין בית דין אריין, מיטגעברענגט א שעפעלע, און אינמיטן רופט אויס ר' משה, היינט ניט, היינט געבט מען נישט די גט. זי האט זיך געבעטן, זאגט די מאן נישט, בשום אופן, היינט נישט, קען צוריק קומען מארגן. די תלמידים זענען ארויסגעגאנגען, ר' משה האט נישט געלאזט מסדר זיין די גט. איינער פון תלמידים פרעגט ר' משה, זיי זענען finally צוזאמגעקומען, וואס האסטו נישט, וואס איז דיך אנגעגאנגען איינצוגעבן די גט, זיי זענען ביידע דא געווען. האט ער באמערקט, די הינטל, ווען ער איז צוגעגאנגען צו די פרוי, האט ער זיך געדרייט אזוי ווי ביים מלך אינדערהיים. ער האט זיך געדרייט צווישן די פיס אזוי ווי א הינטל דרייט זיך ביים באלעבאס. ער האט זיך געדרייט צו די מאן, האט ער זיך געדרייט ווי ביי א פרעמדער. די couple איז נישט אזוי לאנג צוריק געווען צוזאמען. אויב דאס איז די מאן, וואלט די הונט זיך געדרייט ביי די מאן אזוי ווי ביי די פרוי. איך האב געזען ביי די מאן איז געווען אינגאנצן א פרעמדער, האב איך חושש געווען אז דאס איז נישט די מאן, זי האט געדינגען איינער זאל אריינקומען act ן אזוי ווי די מאן, זי זאל קענען ווייזן די נייע מאן אז דאס איז א גט. די גדלות פון א גדול, אויף ענגליש וואלט מען עס גערופן he got the hint. ווארט, אמר לו רב נשוא התם, האט רבי יהודה נשיאה געזאגט התם דארט ביי די פאל פון יוסי בר יעזר, פארפארן דא, sorry, איז מילא קען מען חתונה אן קיין חליצה. יעצט, ואמר רב אבא בריה דרב חייא בר אבא, רבי יהודה הנשיא, דער רבי יהודה נשיאה, דער זון פון רבי דער מסדר המשנה, הורה האט גע'פסק'נט, ולא הודיע לו כל שעתו, אלע זיינע טעג האט מען נישט מסכים געווען צו זיין פסק, ואמרי לה ס'דא וואס זאגן זיי האבן נישט מודה געווען כל סיעתו, זיין חברה בית דין, so לויט די ערשטע וועג מיינט עס כל ימי חייו האט קיינער נישט מסכים געווען צו אים, נישט זיין בית דין, נישט קיין צווייטע בית דין, לויט די צווייטע לשון נאר זיין בית דין האט נישט מסכים געווען אבער ס'איז מעגליך א אנדערע בית דין שטעטל האט יא מסכים געווען. נאר ר' אבא דער זון פון ר' חייא בר אבא האט זיך געדינגען אויף שמואל, און לויט זיי איז די חברה בית דינו פון רבי יהודה נשיאה האבן מסכים געווען מיט די פרוי אז זי מעג חתונה האבן. לויט רבי אבא האט רבי יהודה נשיאה אליינס אזוי גע'פסק'נט און די אנדערע חברה בית דין האבן זיך געדינגען מיט אים, זיי האבן נישט accepted זיין פסק. so אמר ליה רבי אלעזר לההוא סבא האט רבי אלעזר געזאגט צו דער סבא, דער אלטע איד, דער רב, וואס איז געווען איינער פון די חברה הבית דין פון רבי יהודה נשיאה, כי שירתוה, ווען עטץ האטס מתיר געווען די פרוי חתונה צו האבן, לאלתר שירתוה, האט מען זי מתיר געווען גלייך ווען מען האט געהערט אז די מאן איז געשטארבן, אפילו ס'איז within די 12 months, דלא יתיב ווייל אויב מען איז געשטארבן לכאורה גייט ער נישט צוריק קומען, או דילמא אדער קען זיין, ניין מען דארף ווארטן, לאחר שנים עשר חודש נאך 12 חדשים דעמאלס האט מען איר מתיר געווען, פארוואס דהא קיים ליה תנאי, נאר דעמאלס גייט מקוים ווערן די תנאי. so אין די מפרשים איז משמע, מעיקר הדין וואלט די פרוי געמעגט חתונה האבן right away, ווייל למעשה די מאן איז געשטארבן און ממילא ער קומט נישט צוריק קיינמאל, so ס'כאילו די תנאי איז שוין מקוים געווארן פון יעצט, אבער ס'נאך אלץ דא א חשש, ווייל קען זיין די מיתה פון די מאן איז נישט געווארן אזוי, מ'האט נישט געהאנגען קיין צעטלעך, מענטשן גייען זיך וואונדערן וויאזוי קען די פרוי חתונה האבן פאר די תנאי איז מקוים געווארן, ער האט געזאגט 12 חדשים פארוואס קען זי חתונה האבן, ממילא גייט מען אננעמען אז אזא תנאי איז נישט חל, מ'גייט מתיר זיין, ווייסט דאך ווען אייגענע מענטשן, פריוואטע מענטשן מאכן חשבונות אויף וואס בית דין האט געמיינט, קען אריינקומען עכטע תקלות, עכטע מכשולות, האבן חז"ל גוזר געווען ניין מען דארף ווארטן פאר 12 חדשים דעמאלטס זאל איך וויסן מיט א זיכערקייט אז די תנאי איז מקוים געווארן. ס'דא אנדערע וואס זענען מסביר די צד פון די ספק אז די דין איז בהלכות תנאים אז ס'דארף די תנאי זאל מקוים ווערן בפועל כדי ס'זאל מקוים ווערן די מעשה, אפילו אויב ער איז געשטארבן און אונז ווייסט מען אז וועגן דעם גייט ער זיכער נישט צוריקקומען, דאס איז נישט קיין, דאס איז נאר א קיום בכח, ס'איז נישט קיין קיום בפועל, און ממילא that's not enough. אבער ירושלמי ברענגט א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אז די שיטה האלט אזוי ווי די צווייטע וועג אז די פרוי דארף ווארטן ביז ס'וועט אדורך גיין 12 חדשים, און די reason אויף דעם איז א פלא פון א זאך, even though די מאן איז געשטארבן, דארף מען חושש זיין, קען זיין ס'גייט זיין א נס, און ס'וועט מקוים ווערן תחיית המתים, ער גייט אויפשטיין, ממילא פאר דעם דארף מען חושש זיין, it's far-fetched, אבער מ'האט שוין געהערט די פריערדיגע דורות פון plenty צדיקים וואס האבן געמאכט תחיית המתים, צו עס זאל זיין אלישע מיט גיחזי, צו אליהו הנביא, פארשידענע זאכן וואס האבן געקענט מאכן אזעלכע סארט ניסים, זאגט ירושלמי דארף מען חושש זיין מיט דעם, און מ'זעט נאך פלעצער ווי ירושלמי גייט מיט דעם מהלך אז קען זיין ס'וועט עפעס געשען א נס, ס'איז לשיטתו פון די ירושלמי, מ'זעט נאך פלעצער וואס דוד שמואל האט צוגעצייכנט א מסכת ברכות'דיגער ירושלמי, די ירושלמי שטייט, די גמרא זאגט אין בבלי אויך אז מ'דארף דאווענען אז שתלד אשתי בן זכר, פרעגט די גמרא, וואס איז שייך מתפלל צו זיין, זי איז שוין מעוברת, whatever איז איז, נאך מער 40 טעג קודם יצירת הוולד האט מען שוין מחליט געווען ווער דער מחותן איז, האט מען שוין זיכער געוואוסט טאמער עס וועט זיין א זכר אדער א נקבה, so ענטפערט די גמרא אין בבלי אז מ'דאווענט נאר די ערשטע 40 טעג. נאר די ערשטע 14 טעג דעמאלטס קען זיך נאך עפעס טוישן. אבער אין ירושלמי שטייט מען קען מתפלל זיין ביז די פרוי וועט זיצן על המשבר אויף די ליידע שטול, אויף די labor bed וויאזוי מען רופט עס אן. Now, even though at that point דארף מען זיכער האבן א נס אז מען זאל דארפן change ן, אבער על ידי תפילה קען מען אויפטוהן ניסים. יא, מען קען change ן סדרי בראשית דורך תפילה. וואס זעהן מיר פון דעם? די ירושלמי גייט מיט א מהלך מען דארף חושש זיין פאר א נס, it's something we have to take into consideration. ממילא דא אויך דארף מען חושש זיין, קען זיין ער וועט האבן קיום החזרת נשמה, ער וועט האבן תחיית המתים. זאגט דער זקן ווייטער צו רבי אלעזר, ותיבעי לך אמתניתין, really קענסטו פרעגן די שאלה, די ספק לגבי אונזער משנה, אונז האבן געלערנט אין די משנה א similar פאל צו רבי יהודה נשיאה, דתנן, אונז האבן געלערנט אין די משנה אז איינער זאגט צו די פרוי, הרי זה גיטך לאמיר מדייק זיין, מעכשיו, פון יעצט, אם לא באתי מכאן עד שנים עשר חודש, די גט זאל שוין חל זיין פון יעצט, אבער איך קום נישט פון יעצט ביז 12 חדשים, אם מת בתוך שנים עשר חודש ער איז געשטארבן within די 12 months, הוי גט איז דאס א גוטע גט, פארוואס? דהא קיים ליה תנאי, די תנאי איז מקוים געווארן. ביי די פאל אויך איז די תנא וואלט מודה געווען, די גט איז כשר און ס'הייסט נישט קיין גט לאחר מיתה. Please press mute. היות די מאן נעמט זיך אויס אז אויב ער גייט נישט חל זיין למפרע משעת נתינה, ס'קען נישט חל זיין למפרע פון ווען מ'האט עס געגעבן. פרעגט די גמרא ותיבעי לך, זאגט דער זקן לכאורה וואלסטו אויך קענען פרעגן די שאלה, לאלתר הוי גיטא איז די גט שוין חל געווען immediately, דלא יתיב די מאן גייט שוין נישט צוריק קומען, אדער וויל מען אדער קען זיין נאר לאחר שנים עשר חודש גייט די גט חל זיין, דהא קיים ליה תנאי, ווייל at this point איז נאך מקוים געווארן די תנאי, פארוואס פרעגסטו רבי אלעזר די שאלה נאר צו די פסק פון רבי יהודה נשיאה וואס איז תלוי אין א מחלוקת, נישט לגבי די פאל פון די משנה, that's accepted across the board. זאגט די גמרא, אין הכי נמי, ביסט גערעכט, קען ער טאקע פרעגן וועגן די משנה, אלא משום דהוית בההוא מנינא, דו ביסט דאך געווען א חלק פון די רבנים פון די בית דין, דו ביסט דאך געווען בשעת מעשה ביי די בית דין פון רבי יהודה נשיאה, בשעת מען האט זיך אויפגעשטעלט, מען האט געמאכט א vote און מען האט מתיר געווען די פרוי זאל קענען חתונה האבן, אויב אזוי ווייסטו מתוך ידיעה ברורה פון ווען מען האט עס מתיר געווען, האט מען דיך געפרעגט, זאג מיר די מציאות פון די מעשה, האט מען עס מתיר געווען immediately אדער נאר שפעטער? So די גמרא ענטפערט נישט קיין תשובה וואס דער זקן האט געענטפערט, so מען ווייסט נישט וויאזוי פושט צו זיין די שאלה פון רבי אלעזר. וועגן די ספק פסק'נט דער רי"ף דער רמב"ם אז אויב גייט אויב ביי א פאל וואס די מאן גייט זיין אן קיין קינדער, די פרוי גייט דארפן האבן קיין יבום, גייט זי נישט קענען חתונה האבן ביז עס וועט אנקומען די ריכטיגע צייט. אבער אויב איז דארף זי נישט האבן קיין יבום, אויב לאמיר זאגן ס'איז דא קינדער, ממה נפשך קען זי חתונה האבן right away. דאס הייסט, די פרוי at this point in time, ביז ס'קומט אן די 12 חדשים, איז א ספק גרושה, ספק אלמנה, right? מ'ווייסט נישט אויב די גט האט חל געווען, אדער זי איז א אלמנה. Now אויב זי האט קינדער, מעג זי חתונה האבן right away סיי אלס א גרושה, סיי אלס א אלמנה, ווייל דאס איז קלאר, די מאן קומט נישט צוריק. די מאן איז definitely not coming home. דו ווייסט אז זי איז געשטארבן. יא. און עס איז נישט דא קיין קינדער. לאמיר שוין זעהן. So טאמער ס'איז דא קינדער איז זיכער נישט קיין שאלה קען זי חתונה האבן right away. אויב איז נישט דא קיין קינדער פרעגט שלמה ר' שלמה טויבער איז זי א ספק גרושה, ספק זי דארף האבן יבום. אויב איז זי א גרושה מעג זי חתונה האבן right away. אבער אויף די צייט וואס זי איז א אלמנה זי דארף האבן יבום, so דאס הייסט די גט האט נישט חל געווען. אויב אזוי קען זי דאך נישט גיין פאר קיין יבום, אויב די גט האט נישט חל געווען איז זי נאך אלץ א זקוקה ליבום, she is locked up, און אפילו נאך די י"ב חודש גייט זי אויך נישט קענען מתייבם ווערן, ווייל at that point האט שוין די גט חל געווען, איז זי א גרושה, ממילא אבער מותרת לשוק גייט זי זיין מותר, יבום וועט נישט זיין קיין option. So מ'רעדט דא וועגן טאמער מ'קען זיך פארלאזן אויף א נס אז די מאן גייט צוריק קומען, צייט ס'איז אמאל אנגעקומען עפעס א פרוי א עגונה צו א רבי, און זי שרייבט א קוויטל אז די רבי זאל זען די מאן זאל צוריק קומען, so די רבי קוקט אין קוויטל און ער רופט אן מיט פארגלייזטע אויגן אז די מאן וועט נאך צוריק קומען, רופט זיך אן דער גבאי, די מאן קומט נישט צוריק, די רבי דרייט זיך אום, אייבערשטער זאל העלפן די מאן זאל צוריק קומען בקרוב, די רבי, די מאן קומט נישט צוריק, די רבי דרייט זיך אויס צום גבאי זאגט, רבי, הער נאר, וואס גייט דא פאר? זאגט ער, די רבי קוקט אויפן קוויטל, איך האב געקוקט אויפן פרוי, איך זאג דיר צו, די מאן קומט נישט צוריק. יא. So. אמר אביי, הכל מודים. יעדער איז מודה ביי א מענטש וואס זאגט צו זיין פרוי ביינאכט, איך געב דיך דער גט, לית, ווען זאל עס חל זיין? לכשתצא חמה מנרתיקה, עס וועט ווערן לעכטיג ווען די זון גייט ארויסקומען פון איר בייטל, דעמאלס זאל די גט חל זיין, איז דעמאלס לכי נפקא קאמר לה, ס'גייט חל זיין ווען? אינדערפרי ווען די זון וועט ארויסקומען. וכי מיית בלילה, ווען זיין הארץ stop ט אינמיטן די נאכט, גט לאחר מיתה איז א גט שוין נאך די מיתה, אויב אזוי איז עס גארנישט, זי איז א legal אלמנה, און ביי די פאל גייט אפילו רבי יוסי און זיכער רבי יהודה נשיאה as well מודה זיין אז די גט גייט נישט חל זיין למפרע ווייל ער האט געזאגט לכשתצא און at that point האט ער שוין נישט געלעבט ממילא איז די גט נישט קיין גט. חמה מנרתיקה איז used on לעתיד לבוא. אויך, but מליצה'דיגערהייט קען מען נישט זאגן אז ס'איז נוגע אינדערפרי אויך so. So, טאמער האט איר געזאגט על מנת שתצא חמה מנרתיקה, מיט א תנאי אז די זון גייט ארויסגיין פון איר ביידל, אויב אזוי איז מעכשיו קאמר לה, מיינט אז אויב די זון וועט ארויסגיין מנרתיקה גייט שוין די גט חל זיין למפרע פון יעצט. אויב אזוי וכי מית בליליא, אויב גייט ער למעשה שטארבן קען ער שוין נישט מבטל זיין די גט. והא ודאי תנאה, אבער דאס איז מקוים געווארן מיט תנאי, און א תנאי מיינט by default ס'האט שוין חל געווען פון יעצט, אויב די תנאי גייט שפעטער מקוים ווערן, קומט אויס וגט מחיים היא, ס'איז א כשר'ע גט, she is legally divorced. און די יסוד פון די פסק איז, כדרב הונא, דאמר רב הונא, כל האומר על מנת, יעדע מענטש ווען ס'איז דא א תנאי involved, כאומר מעכשיו דמי איז אזוי ווי ער זאגט שוין פון יעצט למפרע, so אויב ער האט געזאגט על מנת די זון גייט ארויסגיין, גייט זי שוין זיין גע'גט פאר, ווייל די גט האט חל געווען פאר ער איז געשטארבן. לא נחלקו, ווען דען איז די מחלוקת רבי יהודה נשיאה מיט די אנדערע חכמים? אלא באם תצא, לאמיר דרוקן אויף די אם, אויב די זון גייט ארויסגיין. די זעלבע זאך ביי די גט, דאס איז דיין גט אויב איך גיי נישט צוריקקומען פון יעצט ביז 12 חדשים, אבער די אויב. so רבי יהודה הנשיא, רבי יהודה נשיאה, סבר לה כרבי יוסי דאמר זמנו של שטר מוכיח עליו, למעשה איז דא א date אויף די שטר, אויב אזוי והוה ליה כאומר מהיום אם מתי, פון יעצט אויב איך גיי שטארבן, כמעכשיו אם מתי אדער כמעכשיו וואס איז שוין חל פון יעצט ממילא גייט די גט חל זיין למפרע. די זעלבע זאך אם תצא אדער אם לא באתי איז כאילו מעכשיו אם תצא מעכשיו אם לא באתי און די גט גייט חל זיין למפרע משעת נתינתו איז די גט מחיים און ס'איז א כשר'ע גט she is legally divorced מ'דארף נישט קיין חליצה. ורבנן די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי יהודה נשיאה זיי האבן נישט accepted זיין פסק, לית להו כרבי יוסי זיי האלטן נישט אזוי ווי רבי יוסי לגבי די הלכה, והוה ליה כזה גיטך אם מתי גרידא אן צולייגן די ווארט מהיום אדער מעכשיו וואס די גט איז נישט חל, ס'מיינט נאר ווען ער גייט שטארבן, און די זעלבע זאך די ביי די פאל גייט די גט חל זיין נאר ווען די זון גייט ארויסגיין, אדער נאכדעם וואס ער גייט נישט צוריקקומען נאך 12 חדשים, און היות ער איז געשטארבן פארדעם איז עס א גט לאחר מיתה, אויב אזוי איז עס נישט קיין גט. גופא, האבן געלערנט אויבן. העיד יוסי בן יועזר איש צרידה, על איל קמצא, א certain היישעריק דוכן אז ס'איז ריין, מ'מעג עס עסן. ווייל משקה בהמה וחיה, די וואסער און בלוט וואס דרייט זיך דארט אין די butcher חלק אויף די צפון זייט פון די בית פון די מזבח, דוכן אז ס'איז ריין, ס'איז נישט מקבל טומאה, ווייל די יקרב למיתה דער וואס touch ט א מת מסאף אז ער איז טמא, וקרא ליה יוסף שריה, מ'האט אים גערופן יוסף דער מיקל. פרעגט די גמרא מאי איל קמצא, what's the details פון דער special היישעריק? ס'איז רב פפא אמר, וועלכע היישעריק איז דאס? שושבה. רבי חייא בר אמי משמיה דעולא אמר, ס'איז א צווייטע סארט סוספיל, ס'איז א צווייטע סארט היישעריק. און די גמרא איז מסביר. פארוואס איז איל קמצא מותר ווערט אנגערופן איינער וואס איז מיקל? ס'איז געווען א שאלה, ס'איז א שאלה, און ער האט מיקל געווען, נאך א שאלה און ער האט מיקל געווען, אויב ס'איז דא דריי, אז מ'מעג עס עסן איז א קולא. דאס דאס שאלה, מ'ברענגט דריי שאלות and you say everything is good, what does it sound? די יונגל קומט מיט דריי tests און he gets a hundred at everything, you know. דריי? וואלט געווען די זעלבע זאך, נישט דווקא די שאלות, דריי שאלות וואס מ'האט געזאגט מותר. נישט קיין חידוש, נישט קיין חידוש שאלות. ניין, רב פפא אמר שושבה, ס'מיינט דעם די סארט היישעריק וואס איז א שושבה, די specialty, די difference פון די היישעריק versus אנדערע, ס'האט געווען די קאפ איז אין די shape פון א rectangle, שמאל און לאנג. רוב היישעריקן זענען רינדעכדיג. וקא מיפלגי בראשו ארוך, טאמער א היישעריק מיט א לאנגע קאפ, טאמער ס'איז מותר אדער נישט. so מר סבר די חכמים האבן געהאלטן ראשו ארוך איז אסור, און מר סבר יוסי בן יועזר האט געהאלטן ראשו ארוך איז מותר. וואס איז די מחלוקת? וואס גייט דא פאר? so די תורה רעכנט אויס פיר סארט שרץ העוף וואס איז מותר באכילה. די תורה רעכנט אויס ארבה, סלם, חרגול און חגב. און די cousins, די family פון די משפחות זענען אלע מותר. ס'איז דא אמנם א מחלוקת אויב די סימנים איז וואס איז קובע טאמער די היישעריק איז כשר אדער נישט. איין תנא איז מתיר נאר די וואס זענען ממש similar צו די פיר, און היות קיין איינער פון זיי האט נישט קיין לאנגע קאפ, קען נישט די שושבה זיין א candidate פון א כשר'ע היישעריק, ממילא it's not included אין די וואס זענען מותר. די אנדערע טענה האלט, מען שטעלט אוועק וואס האבן די פיר אין common, what's the common denominator פון די פיר וואס די תורה האט מתיר געווען? איינס, זיי האבן אלע פיר פיס. צוויי, זיי האבן אלע פיר פליגל. number three, די ankles פון די front פיס fold ן זיך, נישט די ankles צו די knees, fold ן זיך אריין, האבן שוין דריי זאכן מיט דעם שפרינגען זיי. number four, די פליגל דעקט צו רוב פון די גוף. okay, די פליגלעך cover ן most of the body. ממילא יעדע היישעריק וואס האט די פיר זאכן איז כשר. די חגבים וואס מ'האט דא דערמאנט האבן אויך די זאכן. זיי האבן אויך די זאך אז ס'דעקט צו רוב פון די גוף. זיי האבן א ראש סגלגל, א רינדעכדיגע קאפ, נישט קיין לאנגע. לויט דער תנא איז דאס נישט גענוג א תנאי מכשיר צו זיין. די שושבה איז דא אלע פיר זאכן, ממילא לויט דער שיטה that would be כשר. זינט ס'האט די פיר זאכן, that's good enough. So איז עס separate אדער נישט? ממילא דאס איז די מחלוקת וועלכע פון זיי זענען כשר. רב חייא בר אמי משמיה דעולא אמר, ל"ז עמוד ב', די איל קמצא וואס די מחלוקת איז, איז סיספל, א מין היישעריק וואס די פליגל דעקט צו רוב פון די גוף, אבער ממש exactly nothing extra, דווקא די רוב פון די גוף, exactly let's say 51%. So לויט רב חייא בר אמי בראשו ארוך אזוי ווי די שישיבה, כולי עלמא לא פליגי דאסור, סיי יוסי בן יועזר סיי די וואס קריגן זיך אויף אים, יעדער איינער גייט מודה זיין ס'איז אסור באכילה. והכא דא ביי די סיספל, בכנפיו חופין את רובו על ידי הדחק קמיפלגי, it's very very exact. So מר סבר ר' יוסי בן יועזר האט געהאלטן לגבי סימן טהרה וואס מ'דארף האבן ביי א היישעריק, דארף זיין ס'זאל צודעקן רוב פון די גוף, ריבו כל דאי בעינן it's 50.1% איז עס שוין מער ווי 49.9, even though דו קענסט עס נישט זען דארפסט אנטון א magnifying glass און דארף עס מעסטן, that's good enough עס צו מאכן כשר, ס'איז רוב איז עס שוין כשר. דאס האט א עדות געזאגט בשם זיינע רעביס און אויף דעם איז די סיספל מותר באכילה. אבער ומר סבר, די חכמים וואס דינגען זיך אויף אים האבן געהאלטן דמינכר בעינן, מען דארף נישט אנטון קיין אויגן גלעזער און קיין magnifying glass צו קענען זען, דאס דארף זיין א רוב וואס מען קען מיט די פליישיגע אויג קענען באמערקן, פאר דעם האט ער געזאגט אז די סיספל איז אסור באכילה. נאמבער two איז געווען, ווייל משקה בית מטבחיא, די משקאות דארט אין די עזרה פון די בית המקדש, דכן אסור טהרה. פרעגט די גמרא, מאי דכן? וואס, what exactly, וואסערע סארט טהרה רעדט מען וועגן? So רב רב אמר רב זאגט, די משקה בית המטבחיים דכן איז ממש ממש דכן ממש אינגאנצן ריין, it's like anonymous, ס'קען נישט מקבל טומאה זיין גארנישט, גארנישט! שמואל אמר דכן מלטמא אחרים, ס'קאלט נישט די כח מטמא צו זיין אנדערע זאכן אזוי ווי א רעגולער משקה, אבל טומאת עצמן יש בהן, טאמער האט איינער וואס איז טמא עס touch ן וועט עס ווערן טמא, it doesn't have the power to give over to the next generation צו מאכן טמא, אבער זיי אליינס קענען ווערן טמא. זאגט די גמרא רב אמר ד, פרעגט דיין קשיא די גמרא, רב אמר דכן ממש פארוואס? ווייל קסבר ער האלט טומאת משקין אפילו מטמא צו זיין זיי אליינס אז משקה זאל ווערן טמא איז דרבנן, איז סך הכל א דרבנן. וכי גזר רבנן טומאה ווען האבן חזל גוזר געווען א טומאה? במשקין דעלמא ביי א private citizen האט מען גוזר געווען, אבל במשקין בי מטבחיא אין די בית המקדש אליינס לא גזרו רבנן האבן די רבנן נישט גע'אסר'ט ממילא איז בכלל נישטא קיין דין טומאה. רש"י אין פסחים דף טז עמוד א' זאגט ווייל מען וויל נישט מרבה זיין טומאה אין בית המקדש, און לשונו משום הפסד קדשים ווייל טאמער גייסטו זאגן ס'איז טמא גייט מען דארפן ארויסווארפן garbage פארשידענע קרבנות און מען וויל avoid ן ס'זאל נישט זיין קיין עקסטרע טומאה אין די בית המקדש. שמואל אמר דכן ס'איז טאקע ריין מלטמא אחרים אז אנדערע קען דאס נישט מאכן טמא אבל טומאת עצמן יש בהן זיי פאר זיך קענען יא ווערן טמא ווייל קסבר ער האלט יוסי בן יועזר האלט טומאת משקין דאורייתא אז טומאת משקין איז א דאורייתא אבער דאס איז נאר פאר זיך אליינס, לטמא אחרים זאל האבן די power מטמא צו זיין אנדערע, דאס איז דרבנן. וכי גזרו רבנן ווען האבן די רבנן גוזר געווען א עקסטרע איסור במשקין דעלמא ביי א private citizen, אבער משקין בי מטבחיא לא גזרו האט מען נישט גוזר געווען, אבער מה שאין כן טומאת עצמם ס'איז א דאורייתא, דארט האבן די חזל נישט געקענט מיקל זיין אפילו מען רעדט וועגן די בית המקדש, א דאורייתא'דיגע טומאה קען מען נישט מיקל זיין. די דריטע זאך איז געווען ווייל דיקרב למיתה מסאב, דער וואס touch ט א מת ווערט טמא. וקרי ליה יוסף שרי, אויף דעם האט מען גערופן יוסף המטה, ער זאגט דריי עדות'ן וואס זענען מיקל, even though ס'איז נישט די אייגענע פסוקים ווי מ'האט פריער געשמועסט, ער האט איבערגעזאגט דריי פסוקים וואס איז מיקל, ממילא גייט מען אים רופן יוסף דער מיקל. Now number one, די זאך פון טמא האט ער דאך גע'פסק'נט אז עס איז טמא, ס'איז א חומרא, ס'איז נישט קיין קולא, יוסף אסורא מיבעי ליה, רופן יוסף דער וואס איז אסר'ט, דו האסט צוויי וואס איז מיקל okay, לגבי די זאך איז ער א מחמיר, ער זאגט אז מ'איז טמא. ועוד דאורייתא, ס'איז אפן די פסוק אין די תורה, כתיב שטייט אין פסוק, וכל אשר יגע על פני השדה בחלל חרב או במת וגומר, יטמא שבעת ימים. אויב אזוי, וואס האט יוסי בן יועזר דא מחדש געווען? ס'איז א אפענע פסוק אין די תורה. זאגט די גמרא, דאורייתא, די דין תורה, דיקרב טמא, דער מענטש וואס touch ט די מת אליינס, ער זאל ווערן טמא. דיקרב, בדיקרב, א מענטש וואס איז ריין, וואס touch ט א לעבעדיגע מענטש וואס האט גע touch ט די מת, לאמיר עס רופן די אייניקל, איז טהור, מן התורה וואלט ער געווען ריין. Again, די מת איז אבי אבות, אבי א מת איז אבי אבות, דער לעבעדיגע מענטש וואס touch ט די מת איז א אב הטומאה, און מן התורה, דער מענטש וואס touch ט די אב הטומאה בלייבט ריין. ואתו און די קומען די רבנן, וגזרו אפילו דיקרב בדיקרב, אפילו די אייניקל, דער וואס touch ט די אב הטומאה וואס האט גע touch ט די מת, זאל אויך זיין טמא. ואתא איז יוסי בן יועזר געקומען ואוקמה דאורייתא he reinstated די original דאורייתא'דיגע הלכה אז וואס דווקא דער וואס touch ט דעם מת אליינס ער גייט ווערן טמא so ער האט געזאגט אז דער וואס הנוגע במת נטמא מיינט ער דווקא דער וואס touch ט דעם מת איז טמא ווייל דער מענטש וואס touch ט אים ער איז נישט טמא אפילו מדרבנן קומט אויס ס'איז דא א גרויסע חידוש אין זיין פסק ס'איז א גרויסע קולא ווערט ער ווערט ווייטער אנגערופן יוסף המטה וועגן די קולא ווייל ער האט געזאגט אז די אייניקל גייט נישט זיין טמא. פרעגט די גמרא דיקרב בדיקרב נמי דאורייתא, אפילו דער ראשון לאמיר עס רופן, דער אייניקל איז אויך א דאורייתא'דיגע הלכה, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק וכל אשר יגע בו הטמא, anybody וואס דער טמא, דער אב הטומאה גייט touch ן, יטמא גייט ווערן טמא, אויב אזוי וויאזוי קען ר' יוסי בן יועזר פסק'נען אז ס'מותר? אין other words מדין תורה ווייסט מען דער וואס touch ט א מת אליינס איז א אב הטומאה, דער וואס touch ט אים איז א ראשון. דער וואס touch ט דעם מת אליינס, ער ווערט א אב. וואס דארף ער האבן? וואס איז זיין method אויף טהרה? הזאת שלישי ושביעי. דער וואס touch ט אים איז א ראשון, דארף נאר האבן א טבילה במקווה און א הערב שמש, א ראשון דארף נאר דאס האבן, אבער ביידע זענען דאורייתא. וויאזוי האט יוסי בן יועזר, א רב, א דרבנן, א כח דאס מתיר צו זיין און זאגן אז ס'איז טהור? אמרי רבנן קמיה דרבא משמיה דמר זוטרא בריה דרב נחמן, דאמר משמיה דרב נחמן, דאורייתא דיקרב בדיקרב. מן התורה דער וואס touch ט איינער וואס touch ט איז טאקע טמא אבער only בחיבורין ווען זיי זענען ממש connected, דער מענטש touch ט די מת און ער שטרעקט אויס די אנדערע הענט און ער touch ט יעצט א לעבעדיגע מענטש, דעמאלס דארף דער צווייטע אויך האבן טומאת שבעה פאר דריי טעג שלישי ושביעי אזוי ווי דער וואס touch ט א מת אליינס, אין other words if there is א live wire דער טויטע מענטש ער touch ט עס צו א electrical current ס'איז connected ער touch ט די מת און נאכדעם touch ט ער די צווייטע זייט א לעבעדיגע מענטש גייט ער ווערן טמא דארף האבן טומאת שבעה. שלא בחיבורין, אויב ער touch ט נישט בשעת מעשה דער טויטע מענטש בשעת ער touch ט א לעבעדיגע מענטש, דעמאלס איז גענוג טומאת ערב, סתם טבילה במקווה והערב שמש, אזוי ווי any אנדערע ראשון טומאה. ואתו אינהו וגזרו, זענען די חכמים געקומען גוזר געווען אפילו שלא בחיבורין, אפילו עס איז נישטא קיין live wire מען גייט נוצן WiFi, איז אויך טומאת שבעה, איז אויך טמא פאר 7 טעג. ואתא איהו ואוקמה אדאורייתא, קומט יוסי בן יועזר און זאגט I'm reinstating די דאורייתא'דיגע הלכה. דאס זאגט יוסי בן יועזר, זאגט ער וואס touch ט א מת איז טמא דווקא דער וואס touch ט די מת אליינס, אדער א צווייטע מענטש וואס touch ט די מת בשעת ער touch ט די מת, דעמאלטס איז ער טמא שבעת ימים. אבער אויב ער touch ט די מענטש וואס האט גע touch ט די מת פארדעם, ער האט זיך שוין separated, איז אים נאר דא טומאת ערב, קומט אויס רבי יוסי בן יועזר האט מיקל געווען אויף א גזירת חכמים, ממילא רופט מען אים יוסי המתיר וועגן די היתר. פרעגט די גמרא דאורייתא מאי, ווי זעהט מען ס'זאל זיין א חילוק טאמער מען touch ט די מת בשעת מעשה לגבי איבערגעבן טומאה צו טאמער מען touch ט נישט די מענטש די מת בשעת מעשה? איך זעה ווייל ס'שטייט אין פסוק הנוגע במת לכל נפש אדם, דער וואס touch ט א מת, any סארט מענטש, א טויטע מענטש, וטמא שבעת ימים. איך זעה שטייט א פסוק שפעטער וכל אשר יגע בו הטמא יטמא, anything וואס די טמא'נע מענטש גייט touch ן גייט אויך ווערן טמא. און א פשוט פשט פון די פסוק איז משמע, דער וואס touch ט דעם מענטש וואס האט גע touch ט א מענטש גייט זיין טמא אזוי ווי אים, 7 טעג, שטייט נישט קיין חילוק, ער גייט זיין טמא מיינט עס 7 טעג. אבער איך זעה שטייט אביסל ווייטער אין פסוק, והנפש הנוגעת, דער מענטש וואס האט גע touch ט אין יענער טמא מת, תטמא עד הערב, נאר ביז ביינאכט. אויב אזוי איז א סתירה צו אנהייב פון פסוק. We have a problem. איז דער אייניקל טמא שבעת שבעה אדער נאר פאר איין טאג? צום סוף פונעם פסוק שטייט נאר ביז ביינאכט, אנהייב פסוק האט משמע געווען מ'גייט זיין טמא 7 טעג. הא כיצד מוז מען מאכן א חילוק? כאן בחיבורין, ווען מען touch ט בשעת ער touch ט די מת, דעמאלס איז מען אויך טמא שבעת ימים, כאן שלא בחיבורין איז נאר אזוי ווי הערב, ביז הערב שמש אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט. אמר להו רבא, האט רבא געזאגט צו די חכמים, לאו אמינא לכו האב איך ענק דען נישט געזאגט לא תיתלי בי בוקה סריקא ברב נחמן, ער זאל נישט לייגן קיין ליידיגע קריגעלעך אין רב נחמן, in other words, don't refer to ווערטער נאמען פון רב נחמן if it doesn't make sense. צו דיר, דער סאטמאר רב זכרונו לברכה האט געזאגט, ס'גייט מיך נישט אן אויב דו ווילסט נעמען מיינע תורות און זאגן אויף דיין נאמען, אבער נעם נישט דיינע תורות און לייג עס אויף מיין נאמען, דאס נישט. so טאמער דו האסט א זאך דא, צום סופר, so טאמער דו ווילסט זאגן זאכן וואס don't make sense, לייג עס נישט אויף ר' נחמנ'ס נאמען in order to get recognition אז ס'איז א גוטע פשט. לא וסן הכי אמר ר' נחמן, די ריכטיגע statement פון ר' נחמן געווען די following, ספק טומאה ברשות הרבים, התיר להן, דאס האט יוסי בן יועזר מתיר געווען. so א מענטש גייט אין גאס, ער הערט שפעטער אז איינער איז געווען באגראבן דארטן אויף די road, ס'איז א ספק טאמער ער האט גע touch ט אדער נישט, ער האט גע touch ט א שרץ, ער ווייסט נישט אויב ס'איז פון די שמונה שרצים אדער נישט, זאגט יוסי בן יועזר אז מספק טאמער איז געווען א טומאה ברשות הרבים דארף ער זיך נישט אויפפירן בדין טומאה. פארדעם האט ער געזאגט דווקא טומאת מת, דאס איז א חידוש, אז אפילו טומאת מת וואס איז אזוי הארב, אויב ס'איז א ספק אין רשות הרבים, just ignore it as if nothing happened, דאס איז שוין א גרויסע קולא. דאס האט די עדות'שאפט פון יוסי בן יועזר געזאגט געווארן לגבי איינער וואס איז טמא געווארן ברשות הרבים, ער זאגט לגבי איינער וואס touch ט א מת טמא, מיינט ער די איינער וואס האט גע touch ט א מת וואס ער ווייסט זיכער אז ער איז א מת, ער האט אים זיכער גע touch ט, אבער טאמער איז דא א ספק און ס'איז געווען אין רשות הרבים, איז ער טהור, קומט אויס יוסי בן יועזר האט ווייטער דא געברענגט א קולא, אפילו טומאת מת, אויב ס'איז געווען ברשות הרבים ס'איז א ספק, איז ער ריין. פרעגט די גמרא והא הלכתא מסוטה גמרינן לה, דער דין פון ספק טומאה ברשות הרבים אז ס'איז ריין, לאיז הלכה למשה מסיני, מ'לערנט עס ארויס פון א סוטה. וואס איז די מעשה פון א סוטה? די מאן ווארנט אן א פרוי באהאלט דיך נישט מיט יענעם מאן. שפעטער ווייסט נישט דא א ספק אויב זי האט געטון א עבירה אדער נישט, דארף מען געבן די water test צו זען טאמער זי איז טמא אדער נישט די מים המרים, און דאס ווערט אנגערופן מ' consider ט איר אין די פסוקים זי איז considered טמא. Now מה סוטה, די process of א סוטה איז נאר ווען זי האט זיך באהאלטן מיט די מאן, רשות היחיד. טאמער ס'איז רשות הרבים נישטא די גאנצע process פון די טעסט פון די water איז נישט נוגע טאמער ס'איז געווען רשות הרבים. אף טומאה, ווייל למעשה רירט מען זי אן טמא די סוטה, רשות היחיד איז דווקא אין רשות היחיד. אויב אזוי זעה איך אז די טהרת ספק טומאה ברשות הרבים איז מן התורה, הלכה למשה מסיני, וואס האט יוסי בן יועזר מחדש געווען? אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט שוין געזאגט אז די טהרת ספק טומאה ברשות הרבים איז הלכה ואין מורין כן, מען האט נישט אזוי גע'פסק'נט מען זאל נישט מזלזל זיין אין דיני טומאה. ואתא דינא, ואתא איהו, איז רבי יוסי בן יועזר געקומען, ואורי ליה אורויי און ער האט עס באשטעטיגט אלס official פסק, מען האט עס אנגענומען, ער האט עס באשטעטיגט, this is the rule of the land, ממילא קומט אויס ער האט זייער שטארק מיקל געווען, האט מען אים ווייטער גערופן יוסי המתיר, יוסף המתיר דער מיקלדיגער רב. תניא נמי הכי האבן אזוי געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, קורות נעץ להם, יוסי בן יועזר האט אריינגעלייגט אזעלכע beams פאר די ציבור, ואמר און ער האט געזאגט, עד כאן רשות הרבים, ביז דא איז די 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 אזוי ווי א נו איינער וואס קומט מעסטן properties א surveyor, ביז דא איז די property וואס איז רשות הרבים, עד כאן רשות היחיד, so די ברייתא לערנט אונז יוסי בן יועזר האט זיך אריינגעלייגט אין די process פון קלאר מאכן רשות הרבים versus רשות היחיד, מען זאל וויסן ווי איז ספק טומאה טהור און ווי איז ספק טומאה טמא. זעהן מיר אז ער איז געווען busy מיט דעם, כי אתו לקמיה דרבי ינאי, ווען מיר קומען פאר רבי ינאי, זיי האבן געהאט א ספק טומאה ברשות הרבים, אמר להו האט ער געזאגט, הא מיא בשיקתא דבנהרא, ס'דא אזויפיל וואסער דא over here, ס'דא אזויפיל מקוואות, ס'דא אזויפיל rivers, זילו טבילו, what's the big deal, גיי טובל דיך, וואס מאכסטו א עסק? So even though יעדער איינער איז מודה אז ספק טומאה ברשות הרבים איז טהור, מיט דעם אלעם האט יוסי בן יועזר און גע'פסק'נט אזוי פאר די רבים, אבער מיט דעם אלעם, ווען קומען פרעגן רבי ינאי אין בית דין, כ'האב א ספק, פלעגט ער זאגן, גיי טובל דיך, what do you have to lose, it's no big deal זיך צו גיין טובל'ען. Now, in other words, ס'איז דא אזויפיל מקוואות, פארוואס זאל מען זיך נישט טובל'ען? די היינטיגע פוסקים שרייבן די זעלבע זאך, היות ס'דא אזויפיל מקוואות, פארוואס זאל מען נישט מקפיד זיין אויף טבילת עזרא? אין הכי נמי, אין שלחן ערוך האט מען גע'פסק'נט, מ'האט מבטל געווען טבילת עזרא, מ'מעג דאווענען, מ'מעג לערנען אפילו שלא במקווה, אפילו ווען מ'דארף א מקווה, it's not a problem. אבער היינט אז ס'דא אזויפיל מקוואות, איז כמעט ס'דא א חיוב זיך צו גיין טובל'ן, פארוואס נישט? What's the reason זאלסט דיך צוריקהאלטן? ר' אברהם גענעכאווסקי שרייבט דברים פלאים עד מאוד, ער שרייבט, מען קוקט אויף א ספר קען מען מרגיש זיין טאמער דער איד איז געווען busy מיט טבילת עזרא אדער נישט, טאמער האט מקבל טבילת עזרא, ר' אברהם גענעכאווסקי איז נישט געווען קיין חסיד, ער האט געהאט שייכות צו חסידים, אבער ער איז נישט געווען קיין חסיד, אבער ער האט אזוי האט ער געשריבן אז מען קען מרגיש זיין דער שרייבער פון די ספר, לכבוד אונזערע ליטווישע חברים דא, ר' יחזקאל אבראמסקי האט געשריבן זיינע ספרים אויף חזון יחזקאל, האט ער געהאט א ספר אויף איינע פון די מסכתות אויף שס וואס ער האט קיינמאל נישט געדרוקט, ס'איז געלעגן אינדערהיים, קיינמאל, he never printed it. האט אים די זון געפרעגט פארוואס ווילסטו עס נישט פרינטן? האט ער געזאגט איך האב עס געשריבן בשעת איך בין געווען אין סיביר, ס'איז נישט געווען שייך צו גיין אין מקווה, איך האב נישט געקענט מקפיד זיין אויף טבילת עזרא, היות איך האב נישט זיך נוהג געווען מיט טבילת עזרא יענע תקופה, תורה דרבים האט ער נישט געוואלט ארויסגעבן אויף אזא תקופה, אויף אזא מצב אויך, another ליטוואק, מקווה was important. כ'האב א חבר וואס זיין טאטע האט געלערנט אין מאנטשעסטער, ער קומט פון א ליטווישע משפחה, ער איז געווארן ער איז געווארן חסידיש, אבער ער האט זיך געשעמט צו גיין אין מקווה יעדן טאג, פלעגט ער גיין פארטאגס, פון צייט צו צייט האט ער געטראפן דארטן רב סגל, רב סגל האט אים געזאגט זאלסט קיינעם נישט דערציילן איך בין דא געווען, רבי דוד שמואל האט עס מסביר געווען, דאס הייסט זיי האבן מקפיד געווען אויף טבילת עזרא, ווען מען האט געדארפט איז מען געגאנגען אין מקווה, so אבער טאמער גייט מען נאר ווען מען דארף, it's like advertising אז עפעס איז פארגעגאנגען פריער, ממילא אלס א מידת צניעות האבן זיי עס געטון באהאלטנהייט, איז ארויסגעקומען די rumor אז די ליטווישע גדולים גייען נישט אין מקווה, אבער לכאורה איז עס א טעות, די ערליכע אידן זענען אלעמאל געגאנגען אין מקווה, און טאמער קען מען, ס'דא אזויפיל מקוואות כמעט נישטא קיין בית מדרש וואס האט נישט קיין מקווה, פארוואס נישט? היינט איז געווען די יארצייט פון הייליגן ישמח משה זכותו יגן עלינו, די פסוק זאגט איש כי ידור נדר לה', א איד וואס וועט מאכן א נדר און מען refer ט עס צום באשעפער, now really שטייט אין קהלת, טוב אשר לא תדור, ס'איז בעסער זאלסט נישט מאכן קיין נדר, מאשר תדור ותקיים, אפילו דו גייסט מקיים זיין, בעסער מאך נישט די נדר בכלל, אויב גייסט מקיים זיין וואס דו ווילסט, מיט דעם אלעם וואס האסט געזאגט, בעסער זיי עס נישט, מאך נישט קיין נדר, ס'איז א בעסערע אז זאלסט נישט מאכן קיין נדר. אויב אזוי פרעגט ער פארוואס זאגט אן די פסוק connect אן די נדר צו די אייבערשטער, אשר כי תדור נדר לה' פארן אייבערשטן כאילו ס'איז א גוטע זאך. זאגט ער ס'מוז זיין מ'רעדט דא וועגן א מענטש וואס מאכט א נדר לדבר מצוה. דאס זעהן מיר שוין אין די גמרא נשבעין לקיים את המצוה it's not a problem דאס מעג מען מאכן א נדר. וועלכע זאך are we referring to? קריאת שמע. זאגט דער ישמח משה ווען מ'ליינט קריאת שמע איז קבלת עול מלכות שמים קבלת עול מצוות. So ווען די אידן וואלטן מקיים געווען אלעס וואס מ'האט מקבל געווען ווען מ'ליינט קריאת שמע וואלט מען שוין אויסגעלייזט געווארן א לאנגע צייט צוריק. זאגט ישמח משה דאס איז מרומז דא אין פסוק. ס'ידוע ווען משיח העט קומען אלע positions, אלע שררה וואס איז שייך אין די וועלט וועט זיין ביי די אידן, ס'וועט נישט זיין קיין אפיצירן, ס'וועט נישט זיין קיין פאליס, ס'וועט נישט זיין קיין שרים, אלעס וועט זיין ביי די אידן. זאגט די פסוק, וידבר משה אל ראשי המטות אל בני ישראל, די אידישע קינדער ווילן זיין די ראשי המטות, זיי ווילן האבן די שררה positions, וויאזוי ווילסטו ס'זאל זיין ביי די אידן, דאס וועט זיין כי ידור נדר לה', בשעת דו ביסט מקבל עול מלכות שמים, ביסט מקבל עול המצוות ביי קריאת שמע, עסט מקיים זיין ככל היוצא מפיו יעשה, עסט מקיים זיין די נדר אזוי ווי ס'דארף צו זיין, עסטו זוכה זיין לביאת המשיח, עסטו האבן די שררה, on that note זכותו יגן עלינו, thank you for listening, און א גוטן שבת. נישט פארשטאנען.